Pozdrav svima, evo ovako ovdje imam jedan jako dobar program, verujem da će se većini dopasti, zato što je ovo, po mom mišljenju, najbolja besplatna alternativa Microsoftu Wordu, Excelu i PowerPointu. Kao što vidite već na ekranu, ovo sam otvorio novi docx dokument, dakle Word dokument, i ako pogledate interfejs, ja mislim da je identičan. Sad ja ne znam, nisam koristio Word odavno, koristio sam LibreOffice, ali ja verujem da ovako izgleda po mom sećanju. Dakle, interfejs je veoma sličan, te mislim da će mnogi lako preći, oni koji su koristili Word godinama, da će lako preći na ovaj program ako žele. Ovo je interfejs Excela i ovo je interfejs od PowerPointa. Dakle, kao što vidite, ako se dobro sećam, Excel i PowerPoint nešto ovako izgledaju, ikonice su slične, tako da ako ste koristili Microsoft Office paket i želite da pređete na besplatnu verziju, ovo je najbolja opcija po mom mišljenju. Dakle, ovaj Only Office je skroz besplatan, ne treba vam ona mesečna pretplata kao što je to slučaj kod Office paketa i ne košta jednokratno. Dakle, samo skinete, download, install, next i to je to. Dakle, program je potpuno besplatan i šta više, open source je čak. Dakle, vi možete da vidite kod ovog programa i svih njegovih, kao što ovdje vidite, ima razne neke dodatke, ima server, ima SDK i tako dalje. Za ličnu upotrebu možete da ga koristite koliko god želite, kako god želite, nikad vam neće iskočiti nijedna reklama, niti ono da se pretplatite, ništa. Ovdje na njihovom sajtu možete pogledati šta oni ovdje nude. Imate, dakle, evo ovdje na prvom mestu popunjavanje formulara, zato što većini ljudi ovo treba, mada možda više inostranstvo, tamo dosta državne institucije daju digitalni Word dokument da se popuni, pa onda ljudi imaju problema, oni što imaju besplatan Word i tako dalje, međutim ovaj program to sve podržava i možete, dakle, da popunite digitalni kao neki upitnik ili šta god. Imate kolaboraciju i imate potpisivanje dokumenta, odnosno sad ću vam pokazati ovako ovdje, samo da se setim, beše tu i the protection, da, imate znači da zaštitite dokument, da stavite lozinku kao i u Wordu naravno, imate da ga enkriptujete i imate da dodate digitalni potpis. Dakle, to je ono što je veoma bitno, bio sam pisao članak kako digitalno potpisati dokument, tako da možete pogledati na blogu. I između ostaloga podržava i ovo ovdje content controls, odnosno možete dodati ono što sam pomenuo, one stavke za popunjavanje, dakle kliknete tu, control settings, dodate stavke, na primjer ovako, ok, i sada ovdje imate ovo da korisnik bira stavku iz padajućeg menija. To je samo jedan primjer, naravno imate tu još nekoliko opcija i to je sve kompatibilno sa Wordom. Dakle, ovaj Only Office program otvara sve Word, Excel i PowerPoint dokumente i isto tako može da sačuva, znači evo kad idemo ovdje Save As, vidite ovdje ima ovdje sve ove formate za čuvanje, imate čak i PNG i samo da vidim, trebalo bi da je ovdje negdje PDF, evo ne, PDF, evo ga PDF, možete sačuvati i u PDF-u, tako da možete i otvoriti PDF, konvertovati u ovaj Word, odnosno ovo je, kako oni nazivi, dokument format i onda sačuvati u PDF. Tako da to su čak i ovdje negdje reklamirali. Možete integrisati sa vašim nekim aplikacijama, zato što imaju API za developere i imaju ovdje za Enterprise, ako ste firma, možete da nabavite njihov Enterprise program koji ima tu dosta opcija koje mogu pomoći vašim zaposlenima, da kupite licence razne i dobijete njihov cloud, ako se ne varam, a besplatni korisnici mogu otići ovdje pa connect to cloud i povezati se na svoj lični cloud. Only Office se plaća, vi izaberete recimo ovaj Nextcloud, ako imate svoj Nextcloud server, unesete link, prijavite se i to je to, onda vi imate cloud u ovom programu i možete razmjenjivati dokumenta i imati kolaboraciju u besplatnoj verziji. Tako da, što se tiče ovog programa, po mom mišljenju, kažem, najbolja besplatna alternativa Wordu. Probao sam onaj LibreOffice i beše još neki Open, tako nešto, ne mogu se setim. Ok su, ali im je interfejs malo, onako, ne sviđa mi se, zastareo je, tako da pogotovo je težak za one koji tek trebaju da pređu sa Worda posle dugo godina na nešto drugo, tako da po meni je ovo najbolja alternativa
Wordu, Excelu i PowerPointu, jer interfejs je zaista, pa ja mislim, kopiran, tako da možete da se jako lako naviknete i najbolje od svega besplatan je, open source. Prosto idete ovde na njihov sajt Products for Desktop, idete na Download Now i ovde imate već selektovan desktop, pa možete ovde izabrati mobile, pa instalirati na Androidu, Appleu ili Huawei telefonu, ili evo imaju na Galaxy Store iz nekog razloga, ok. Za desktop imate evo od XP-a do Windows 11, imate Mac, da, Intel i Apple čip podržavaju, dakle oni novi M1, M2 i tako dalje. Što se Linuxa tiče, evo imate Debian, Ubuntu, imate ga na Snap Package-u, na Flatpaks-u i na AppImage. Kažu da je program već preinstaliran na ovim ovde. I imate desktop editor su verziju na Zorin OS-u i tako dalje, ovde što vidite Cutefish OS i tako dalje. Tako da, kažem, besplatan je, slobodno preuzmete, evo kliknete ovde na exe file, preuzmete, instalirate i to je to. Source code je ovde na GitHubu, kao što sam vam pokazao već. Sad, ko se razume u GitHubu, njemu će ovo biti zanimljivo, ko ne, nije mu ni bitno. Bitno je znači da imate besplatno sve, instalirate, otvorite dokument, pišete, sačuvate i tako dalje. Tako da, eto, to je zanimljivo mi bilo da postoji ovako nešto, zaista nisam ranije našao, sad sam naletao slučajno, tražio sam alternativu za LibreOffice, pošto me ne gleda njihov interfejs i našao sam ovaj i prosto nisam verovao da je besplatan. Mislim, evo, kad odemo ovde na About, imate GNU licencu, možete pogledati, tako da to vam je licenca za korišćenje. Sve imate, nema reklama, prosto sve radi lepo, brzo, tako da eto imate na telefonu pa možete instalirati. Ako vas nešto zanima, pišite u komentaru, tako da to je to, pozdrav!